so matu I nei na langi le tu mau whaftai o whamarianga le tu nei pō whaftai la upu mo I matu uma whaftai lo feta lai mai whaftai whalingo la ua fio ya le swafo ke riso I su matu wala au tu ai amen amen ya miele li ne fiafi hallelujah ya so mela tu si tatou mau au tu praise the Lord Yeleli talo fatu ne fiafi tatu ainga we fiafia ya Yesu amen fa maula no tatu te to felo ya ne fiafi fatalo fo tatu ainga lo mai mo mai lungo tatu tu laure tatu Facebook page ya I meso tatu YouTube channel ya maso se tasi lava o lo fiafia I so se tu no la langi ya po samo foi por motu sai po Felava, ya fa felo ya tu o ne fiafi ele swafo tatu ni o Yesu Kristo talofa lava o lautusi o le fa wina o tatu series por tatu o onga tu fa solo nei ya o lo fa penao na amataina pe ona ya ile sa ya o le vaenga lo no tonu la le tatu anga ile fiafi ni o le unity ya por le Loto Loto Gatasi. Hallelujah. Unity. Ole tato main text ole series nei ole yana sumal fito foi po lo sumal tasi. Ya nela tato foi tau yai. Ya ina ia tasi ina to uma fa pe o oe le tama o tonu ya te au. O au foi o tonu ya te oe. Ina ia tasi ina to tonu ya te ita ua. Ina ia tari tonu le laulangi e awina mai ya. O le manuia foi mai ia te au. O fo ia tu ia te lato. Ina ia tasi o ila tou whapeo I ta ua o tasi. O le mau au tūla lea. O le mata upu nei. O le Loto Gatasi. O le Loto tasi. Ia. Po le lea ia o se si loto e se mai ai. Tasi ia loto. Hallelujah. Ai. E fianga ia tu le whaasoa. Ia. Ile fiafi nei le tatu anga ia tu pe ona tatu mata ile sa ile efeso lua fa su valu ia ma le la so tu le fiafi nei tau le lifa fo le anga I tonu ile vanga le Loto Gatasi tonu le kanisia e ye Loto Gatasi se Loto Gatasi le ainga Loto Gatasi no unity in the village unity in the family unity in the church o le la tau anga il fa sone nei ile unity in the church po le Loto Gatasi I to tonu le kalesia Yesu amen hallelujah o le tatu loa ia o le Loto Gatasi ia mfo tatu si la le meta o Loto Gatasi ia le o mon tatu fa ma maina I'm fo tatu no fo mato e tam fa e fika fo le meta o le Loto Gatasi po le me o le wingo Loto Gatasi ia aone yesi au ese tono le lotu aya au uman metasi por meolo no winga ia fatatainga tato mai metau sami ia tato fia umai pizza ai au ka fia pancake ia o umai lo I watase o umai ai pizza tau sami le pizza ia ai ki ai pancake por meolo Loto Gatasi o le tato o umai tau te fia umai mata TV le tasi ma musika tasi e pe tau foringa e pe tau fape na Loto tas ani ai tau pe on tatu o ina mai la fiong pa ia le tu le winga me o lo tala no iai ia la fiong ale li o le Loto Gatasi le kalesia unity in the church o le fata taule I le o mai fatas ma tau ma fai form ape pure ape fawina se me pito silina tele hallelujah. Unity in the church is about coming together to form a bigger things. Longa winga o se me fole le tau te o mai fatas. Tau te o mai e fau se me tasi ia ave o se me tele. Tatou o tatou focus le ngā. Something bigger. Ia o le melanga e o mai fakas. E o mai fau. O le Loto Gatasi la. Ina ia mawhai o le sivaenga. Ina ia mawhai o nei loa ele kanisia. E sili atu le marusi anga I to tonu o le Loto Gatasi. Nei lo le tuto o tas.
Say amen. E sili atu le malosi o le o mai fatas. Ia ile mua ngana u whalongo I to ina malo matua o moi foi ai whaia onga masustangata whama United we for. Lasa onga United we are. We stand. So se longa la ka ke united. E unified fa kasika ko ma loko nga kasika ko. Whakoa mawhaina ka koa. Tato tula I mai pe tau te manu malo. Hallelujah. E o foi ai so se mea lava o kokongo le ami, o kokongo le au kau, o lava toi ngā me e banga o miana. Kasi loko. I to tonu la le kalesia. E sili atu le malosio se porpotonga I le o mai fatas. Na ilo le mele o le tuto tas. E o foi la tonu le whiong pa ia le tua. O le tato o le o mai fatasi longa winga. Unity is about coming together and form a pika, something pika. O leisi mea ia tato o mai enjoy whakasi me ka o Peresipi. Dasi le vaenga tāua, e ia tala le tustala e pelu lo tāua whapea, a one ina fo ina whaporpoto ino tātou, e ke le io le au ngā le me leo le whaporpoto ina whatas. E whaua I se mea lai titina ia veo se mea la poa. O I foi, e mafuta whatasi, ma enjoy whakasi e whanau o le tuol me tau o le mamalu o le li. Lesi vaenga o le mele tauna I loa le kanisia. O le loto ngā tastasi tonu le kanisia. Unity in the church. E le o komeki le kupu. E le o komeki vapea e whafuse I au na tupu mele o loto ngā tasi. Pe au na tau a vatu whasoa I la sa. E mwhaina lo lotu tangata. E mwhaina taratala noa tangata. E mwhaina vivi I tangata. E mwhaina ngā lulu umatangata I le lotu leo. Po le alava le kalesia ia po e whafonga mai foi mai mo mai lungo tatou I tu lau la le kalesia na te iai. So e tatauna e oina la utana le whaiatu. Po le ane le lotu fatas. Aiaia me tutupu tutonu le lotu e loa I naele o maa malama tangata lotu me tau le unity tonu la fionga ane atua. O le lotu e ala ona tu fatasi tangata ona e tasia mele tatu faso le sa. E tasi le li. O le lina. O le ao le kalesia. Hallelujah. Si sila lai le efeso mtapo e wha. Peo le mele tala notoi. E le o komeki le maua whatasi po o le maua le kalesia o le loto ngatasi. Unity in the church doesn't necessarily happen automatically. E le mawhainga kupu. E le mawhainga o komeki le loto ngatasi o le kalesia. E iei le ngalua ngai whai o tangata. E iei ngalua ngai whai le kalesia. A si sila matau poe whantusia Efeso. O lo o iei wha Samoa whai poe tolu whapea. Ia tau ma whai ai o tau. O na tā ofi o loto ngatasi la le anganga I le no tanga o le while mu. Le ngā apia foi le maule le tātou whaso I le sa. E le o komeki la le loto ngatasi o le kalesia. E iei ngaluenga le kalesia whai. Tala no le kalesia le tala no le ngole o le Assemblies of God, po le Agape Christian Ministry, po le Pentecostal Church, Full Gospel, whatever. E le o kala ngoe le kalesia, o lo kala ngoe ka ngaka ko kasi ona o le kalesia o le tangata to tasi. Le tau le tangata to tasi o le kalesia e sa umare upu elene le ekelesia o le tangata ua vavae se mai se si mea. Atu maila le teimine. So tangata o vai se mai laulang. E tau tangata na o le kalesia Yesu. Hallelujah. Fai mai na fai upu le tolu. Ia tau ma fai au tau o na taofi. E ieni ngā luenga le mana o mia le nganga pa ia. E ao o na mamlama iei so se kalesia. E ta tau na la tau tamu fai tamu fai a. Taofi lo tonga tasi la le nganga. Fai mai fa Samoa. Ia tau mawhaia o tau o na tā ofi le loto ngatasi la le nganga I le noa tanga o while mo. Whamai le New Living Translation. Make every effort to keep yourselves united in the spirit. E iei effort o tangata e tamu e whaia me lea. E le o ko making na tupu me le loto ngatasi. E whalongo ina tangata lo no loto le au le me lea. Au la nga luenga la na e whaia tamu whaia. Make every effort. E iei le marsianga po e iei la unga luenga whai o lo tau mo whai ina ia. So mai lo loto le mele whai. Whatatainga.
A tu tangata worship ile atua. E faila na taulanga ile atua faila na viinga. Na o ia lava na te langona la ue lumo no fari. Pola e foi na o ia la na te langona. O la tamu fai se tau. Se kau ka muka kule mele ia kau wau lumo o. Langa e taime mo inu tangata worship ai. Kele o mau me sau mafofa. Pese ia popungi foi lele wangi lum. E kau mawhai, o le tangata la tapuai. A o na tula i me fa pena. E yeile effort, e yeile me ta tau na whai tangata. Tamu whai ina ia, tamu whai ave ese ma masoloia i lalo mea ngau whanawelani. A ia tuli matai ia aula na taulanga i lumo no whari. O na manu ia ale o ia i lana tapua inga. O tapua ia mal whamaoni. O lana ngā luenga na ua whai. E wha pena umarbele tamu whai mai. Ele whionga le tua me tau le unity. Ia tau mawhai e tātou. Peo le maule sau iwhai mai paulo ia feso. Ia tau mawhai o tau ona. Tā ofi le Loto Gatasi la le anganga. Mai wha peo tania. Make every effort to keep yourselves united in the spirit. Binding yourselves together with peace. So le mea leo le tau mawhai ai le. I to tono le lotu po tono le kanesia. Ia tau mawhai a. O le file mu e whai mono tanga e no no ai tangata uma. Ia file mu. File muo le tua mai e fai mono tanga. Le ala e fai mai la fion pa ia le tua. Ai ei ngā ruanga ha ue fai. E ei ngā ruanga o e fai. So sta ngata lava. E ele ngā ruanga e fai. Tau ma fai. O le upu le fai mai fa Samoa mai. Ia tau ma fai o taulo na winga. E ei ngā ruanga ta ngata ie la tau tam fai fai. Le ala e fai mai fa Peotania. Make every effort to keep yourselves united. So, o le ngā luenga tātou whai tau te tau ma whai ina ia tā ofe tātou le mele ta ora. O le Loto Gatasi la le anganga. Whamai le si whapeotania le i le whai upulawa le whai mai. Do your best. O le ngā luenga tangata e whai. E leo le ngā luenga le nganga pa ia. Le whai mai sa o le tusi ia e feso. Do your best. Whai whai atu le upo le tue a tātou uma. Do your best. Do my best. Nga winga la e nga lua ue fai. O le mela leo le Loto Gatasi tono le kanesia e le oko meki. Do your best. Fai ka kafa do your best. Do your best. Do your best. Do your best. O le sina translation se sau iwa mele version le easy mai. Do your best to let God's spirit keep you united. E ngā lue mai le nganga o le atua ina ui. E ngā lue ngā tangata e whai. Le la whai mai le version le. Do your best to let God's spirit, hallelujah, to keep you united. Longo winga. O le ngā lue ngā le nganga pa i o le atua ngā ke kufakasia kākou. A le ngā lue ngā kākou e whai ia e iloa e ngā ke laka ka whakafu. Do your best to let God's spirit keep you united. You belong together, so live in peace with each other. Vai na mangingo ia. E le mawhaila ngō ko meki lea. Le mele Loto Gatasi tono le kanesia. O le Loto Gatasi la e le mele tau no mai tuspaia. E leo mai whātase matamata le laka pia kasi. Leo mai whākase makamaka TV le pese kasi. Whāpera ia, ma kou loko kasi vai. Kasi pese makamaka. Hallelujah. Whamele ERV. You are joined together with peace through the Spirit. So le wa so fa kasi kako pa yer so kanga le o le verse le fai mai ua fe so tai uma tatou e hala le nganga o le tua. You are joined together with peace through the Spirit. Do all you can. La lava ko nga mafai ke mafai ai fai me nga mafai nga fai o le tatou to mafai e tausi file mu ia mata mafai e mai le file mu le tua e no ai. Amen. Totono le lotu. You are joined together with peace through the Spirit. Do all you can to continue as you are, letting peace hold you together. Pawale mem fai ka fia ka ko. Al file mu le tua. Ai e ele nga ruanga o fai. E nga ruanga o fai. Ese ke me fano ko fale ese kilo mafa fo diskanga. Tamo fai na ko so la pesla e ke ka mo fai e ngo al fine muore lì e che mi fanno qua wa fia ua lo pa ko diska
Ele sole le ia so uma. Ai ora ngā ruenga le whai mar whatanunga na apostolo. Ia tau ma whai e outou. Ona tā ofi le Loto Gatasi la le anganga. O vesela ia whapeotani ia lo au mai ai. Ora ngā ruenga tātou e whai. Ora tātou tau ma whai e tā ofi le mea leo le Loto Gatasi. Pe te whaalongo ina lolo ufina ngalo ua whaale fia lista ngata. O ngā konga apply mea lea. Ka ofi ka mwhai e ka ofi. Ka ofi. Afi ese mea ngau whale kong. Ai ka mwhai pe kip pele. Ia wha wau pele mea leo lea. No tango le file mu. Say amen. So ke le la ira ka konga ruenga. O le mea lea le inga fiu. Aisa. O le mea le inga ka mwhai mea upole tulang lea. O ngai le wha pe tutusa o matatu. Ese o tatou tupuanga. Ese mea tatou tutupua e ai. Ese foi toi ngā whare a onga kako o mai ai. Hallelujah. Ai tau te o mailo tono me leo le nganga o le atua ma le tino ke riso. O i ngā loe ka mwhai e saule se. Ka of. E le mwhai e saule se ma le mea ngā ola e ka mwhai sau apalai kongo le mea lea. Say amen. E kau ke o mai apalai uma le. Apalai uma le mea tau o le nganga o le atua. Ona o i le kau ke kasi ai. Tau te tasi uma ia Yesu Keriso. Amen. O le fesili la. E whape whea on kako whkangofi e whau pe tātou te whtangofi fo le e whaale lei maintain le tūlanga le Loto Gatasi. E te te tono ia ia ka le sia e le leile ia whitaui. Ia leile ia la whape ala e sol le leia le lola e malu lalo le lola e ka virvili lalo. La e malu lunga la e koalunga. O lalo la ia. Lalo la e whieli. La e eli lalo pe ka virvili fo le. Whapenga lar ke lo e kalesia. So lai vai a kuale a sebe o kupu. O la lola. O ka lai vivili e sia. Langa fwoi lai osol me lungo Facebook. Lai vivili lungo Facebook le mea. E leo koe ka vilia fwoi in kau ngā upu iwa e la ngonga kanga. Ka e lea kau upu lungo Facebook. Fe pāsia e ngā mo meo whai upu mwhamu kalanga mparo kalafa. Ma meo novels ma. Short story. O lea o onga na lea, e whaape whea onga tau ma whai tātou a tū maure mele Loto Gatasi tono le karisi. A tātou mata nei le tala poru le whai, ma le tatalo Yesu lon tama. O makua i manga o mia Yesu mele i lana whanau. O le tatalo le ia Yesu o e ua e fōa i mai ia tea. Ia e pui ma leo leo. O mana onga Yesu ia tasi la tau pei o la ua malong tama. Taimila nei a tātou. E ese uma tātou al mana onga le tasi o Yesu. Ia tasi tātou uma pei o la ua tasi. Tasi le atua tamama ia le alo. Fa mai Yesu o ia le tono tamama le tono ia te ia. Tasi la ua. So mana onga foi la Yesu mo tātou. Pe tātou te ese. Feme tae soifua e ai. Ia feme no wola e ai a uia. Ai tau te o mailo to tonu i le mele tau o le wha o la tanga le ao ai Yesu. Oi nāla e tau te tutusa o mailo. Tase lo tātou. Amen. E le mwhai sa ule si wapea e o le au mea ia mai i le piko le. Le ai. O kako umaya. E tas. Hallelujah. O ngai au wala la ia e au mai la whionga le tua. E maintain ai pe pir apa il mele tau o le unity i tu tonu le kanisia. Me mua. Ia e mana tua lo fasino manga to tas. Por fasino manga ta telo tato. Remember your common identity. Kau ngai mangkua. O te tonu o le ki e mawhai e ona maua le kale sil me tau o le Loto Gatasi. O lo tātou mā malama le lei le awhionga le tua malfina ngalo o le di. Hallelujah. E le a whaina ai pe ese me tau te o mai ai. E le a whaina pe ese me sa welfare fi au. Le a whaina po i o mai le a whionga oi mai le a whionga oi tutupu mai o ai whea lava. O le atoenga ese senga i tātou mo tātou whasina manga. I o tātou i loa le me te lea e tasi e tātou. Le mea ne tasi. Wa sui uma tātou ona e tasi le li. Le li i leo Yesu Keriso i o le hao le karisia. O ia le na talia e au talia oi. A vea o ia mau tātou wa li mau tātou whaola. O i nā lea tau te
tau te o uma ia o ina le tasi umai tatou ona o le mele sa faita watu le sa e tasi le ali e tasi le baptisonga e tasi le whamoemoenga le tatou whanonglong umai le sa o ina o le li po Yesu Keriso o ina le tasi tatou osia o ia na le to tono tatou o le ngaluenga le na fai o le tu fatasia o tatou so tau te o mailo la ia Yesu e le tusia lolo lima me ese pai ese la fai ese tapiko fau ese o nga fau dei kusa umakako haleluia e to tusa umatatou a faila e to tusa umatatou ona o le li e to tasi le ua to tusa umai tatou yo tatou lolo la ia le te le i o le mele le ila tupu mai tonu le ai ma se me ka o sea o se crash on ka vale la ve ni ka vale la ve kongo le kanisi ya to tusa uma e flow le le tatou tala tau te enjoy fa kasi fa lo tanga si le folele ile malosio le maule nga mai polo kanisi katia haleluya malosio tala no polo le menga ai si sila tu se katia mta po to Lela fai tau inatu ya e fa maura lo yau no se ale. Fai pule lusu man van. Fai mai fai pule lusu man van. Ele o yaise yu taia po se eleni. Ele o yaise polonga po se saulotu. Ele o yaise tane po se fafine. Awa ua tasi lava outo uma ya Keriso Yesu. Fa fonga foi le faingo le unity le tau fai ele o le mata fa tasi TV ele o ke fa kasi le pasekas ele o tau sami fa tasi me ayetas ai la van va henga ta ua le tala no me apostolo fai mai ele o yaise yu taia po se eleni lo no winga tau lo yu taia me eleni ele o to yaise tanga fa pe tanga ese ia o tanga yu taia i nei Wale yaise me fa penga wakakas kasi umakako wakakas watasi ele o yaise yu taia po se eleni ele o yaise polonga po sauloto ele o yaise tane po se fafine a wa ua tasi pe lua tasi tato wa ua tasi lava o to uma ya Keriso Yesu hallelujah for mele NIV there is neither Jew or nor Gentile neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. You are all in one. Po waila fesa wailea, po yu taia po se eleni pe polonga pe sa loto po stane po sfafine. Kau ke o mailo i ya Keriso, kasi umaka, eko kusa umakako, same level. Hallelujah. Same level. Tala nola la apostolo Paulo ya kartia. Tam fai lo tu e leo to tusia ne limva pe o konga la yu kai o makole o kanka elengi nguese ia o konga kange o yo vanga nga o mai ita mai ta yo ko malo. Ele ko yeskus kusilima. Famaya awa uatasi o to uma ya Keriso Yesu. Mai ERV va petane ERV. Now, in Christ, it doesn't matter if you are a Jew or Greek, a slave or free, male or female, you are all the same in Christ Jesus. You are all the same. Po fela sa waya u po feke suma ye matala mayo au kau ke o mailo i a Christ. Kau ke mailo i a Jesus Christ, po tau te o mailo i a Yesu Keriso, ngai lo lola i a lea, kasi umakako. Kasi kako. Talo fo tangata taftafa mai fai se lo lo fai ya o eso ono Yesu. Amen. Aona tanto aona mamala ka le sia melia. E avoid el melhor kuskusilima. E avoid kuskusilima. E avoid le momole fe fuli to hai. E makua I fa solo mulia le maulia. Ma le mata upule nei le meta o tustusilima ma le meta o le famasino
ma le me ta o le ita fu le stangata pe a ona mai malama uma tangata e o mailo ia Yesu kasi le levo kasi le mafau. Amen. Hallelujah. Filipe lua. Filipe lua kau ma pe vai foi malau. Filipe mtau po lua le la fai tawina atu fai mua ma le lua. E fa pea o le nei a fai ai se fa ma fana ia keriso. A fai ai se fa matala loto i le alofa. A fai ai se ma futa fa tasi maneanga. A fai ai se alofa mutu vale ma se loto alofa. Ia, okay. O le tala lea. Ai se sila ne le autu o mtaapuna. E mua lea. Loto ngatasi. Fai mai. Ia loto ngatasi. Ma ia loto maulalo. Na tato fa so ele sosa. Ele ma faina mau le loto ngatasi pe le ai se loto maulalo. O characteristics ia ko kongo o le mele o le unity e la vea ele loto maunano o le loto ngatasi la le unity lea o le tala la polo le fai ia Filipi a fai e ese so o ko fa ma fana ia keruso a fai e ese so o ko e lofa matala loto i le lofa a fai e ese se ma futa fa tasi malenga a fai e ese tasi a lofa male lofa mutu vale o te mana o mia le fa ato to mai la o tala le polo le fai le kanesia. Fa mai le foi polua I nā wha atotoa maia e o tau loo ori. Ina ia ngā tasi o tau manatu. Ia ia te o tau le lofa whātasi. Ma le loto ngā tasi. Ma le manatu natu I le mea e tasi. E le tana whenga I le mea le whai mai e tō tele lau wha mawhana. Lau kansala. Vape ma o lau ngaruenga le whai kongo lok. O lea wha mawhanga I kangaka. Ma sange ngā oru kansonga ngai kangaka fo ia ua. So fai mai la apostolo, a fai e stangata fa pe na fa ma fana ia ke riso, pe na te fa matala ina le lofa, ia pe ma futa fa tasi malenga. Ka mo fole fai mai o ule fa longo fai mai le nganga I kia. Sa ta mai e ma futa fa tasi malenga ngala ngola tele fai mai le nganga. Fai mai le nganga. So o toi ngata la fa pena, fai mai polo, fa ato mai lo fia, fa ato mai lo ori. O le fa ato ino le ori le apostolo, au nge koe fa non kula apostolo fe va ya. Aia, fa ato mai lo ori ia loto ngata stasi o tu. So ele pasia la le mele fai mai e ma futa le nganga e alu fa ma fana tangata ia male fa matala ino le lofa mo kwa mangi ia fa matala ino le lofa. Ai le loto matasi. Hallelujah. Fai mai. A fai ai se fa ma fana ia ke riso. A fai ai se fa matala loto le alofa. A fai ai se ma futa fa tasi male nganga. A fai ai se alofa mutu vale ma se loto alofa. Ina fa ato toa mai o tolo ori. Ina ia ngā tasi o tō manatu. Ia te o tole alofa fa tasi. Ma le loto ngā tasi. Ma le matu natu le metasi. Fia fai tau ina fa peotania ona e fsosani mai mo tātou. For my New Living Translation. Is there any encouragement from belonging to Christ? Any comfort from His love? Any fellowship together in the Spirit? Are your hearts tender and compassionate? Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another. Ole, mele le fai mai fa Samoa. Ia alofa fatas. Ia te o tole alofa fatas. O winga e peta winga mai fa Samoa fole le ia alofa fa kasi ma ka ko au venga ko feika fa kasi ma a le fai mai alofa fatas. Le ele o manino fa pertani fai mai. Ia alofa le tas. Hallelujah. Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another, and working together with one mind and purpose. Working together. Ngā lulu e whakasi le mawhauwhau e kasi. Ma le mea ka hua e kasi. Hallelujah. O
O le vahenga tā ua le, e momoni mai ele me ta o le unity to tono le kalesia. Ona e tasi ia vahenga e pei e piko siri aku ngā tele ai ia wheteena inga I to tono e kalesia. O le ese o manatu o tangata. Ngā arua leo lesi ua le koe sau aisea, langa ele o aulo na manatu I le mea lea. Le ki o a whai mai le atua, le ki o a whatu langa le atua lana ngā ruenga. E porka lame umamai e ia lana ngā ruenga. O na whaali lole e ia a ngai I taitai o tōwhia. Whate ta inga ina ua tause mosela na au lotu maa ve ese mai e mosele nuo le atua mai ai kupito. Na whaali umamai le atua ia mosele me whai. Saua leo le atua whaali a mosele nu. E ngā wai umale nu ia. Ia mosele. Ia alu o fo savali nga mose male no uresi vai taimi ia saufora ia leo o Miriama fai mai a ron kwa finge ia Miriama ia ngai o Miriama le leile mo ia kako sa leo Miriama fai mai a mose fai mai e le nga o eri e fekala ia ile tu e fa pe nga o fekala ile tu kasi le fa fika u kongo e kanisi e alo lua ke is fai fe ku fai mai o lo la sunga fa fe nga inga pe foringa nga o ale ai ka foi ngai ma mo le foi fica lá mai dia ko ya mako fai mai le o Miriam ele nga o ele fitala ile tu e lo tatu ma ma tala la mena tu puisi to finemos na le pela e fa atonu uma le tu la nga ruenga ya mose o mose la na fina ngalo le tu alu fitala mai le tu ya mose alu mose fai le no e nga alo foi uma Miriam ia ai anu foi o mai foi ai kama sao mai foi a mai foi a manga o foi ai tofi poi mai lo le tu ia mose ia fa longo mai ia alo e ha o mai to tu ai nga suma lua alo e ha o mai to ina mai to fai longa tu sele ngo tangata lungo lon to ia na mai lo la ia le ave tu fa fai a mai marco ko alonga ave ku fa fai a fa pe malamata ai asia ku ua yeri to ua fua Ora ko ngar ka lo ke fifiria. Vai ese alfa ngale tu. Nga mai lo le tu mai lo le arona mo se mai lo fai le me fa mai le tu ia e o atu la urias. O atu na le to o arona la wa fu mai le. Se kat. Wa fu mai to ai makua I mango ar koko. Ai ko fu mai ele. Mala au fo ia o mai. O nai lo hai. O le tiola, ona o le proclame le atua. E fai ngofia I to tono lana e kalesia. A tala nola I le maulea, le fai mai. Fai mai le fai upu e lua. I nā wha atotoa mai e o tau lo oli. Ina ia ngā tastasi o tau manatu. Ia ia te o tau lea, le alofa whatasi, love one another. Hallelujah. Love one another. And working together with one mind and purpose. Fai mai le NIV, fai upo e lua le NIV leo te fai tau natu fai petane fai mai. Then make my joy complete by like-minded, having the same love, being one in spirit and of one mind. Same love. A fai o le lofa leo le lofa 12 fi au ya te oi o le lofa foi na le lofa mai le tu ya tau o le lofa foi na e te lofa ni stangata. Ele ese le lo fa mai le tu ya tau ai o lo fa tu ya te o na fa nga le lo fa tu le lo fo le tu same love le lo fa le le tu e te lo fa ni stangat te lo fa lo to lua te lo fa lo tu oi te lo fa le o ita ya te oi te lo fa tanga kala ko amu e te lo fa tanga na vali nga inga lo ulu te lo fa o ala va ko nga fa tanga ya oi alo fa ya same love. Le la fai mai a lofa fatas ia tu tusa o mata tu le lofa fa le tu si mai limo tangata lofa le lofa le tu si ni badua amen sorry limo se la pasenge o va engala ia a on tatu mamla mai o le fai ngo fie ia o me uma tono le kalesia Yesu pe a ona mama lama uma tangata le meta o le unity. E tau te malama lo wa tasi tatou ono Yesu e fa por potonga le Samoa le o te utupe e tau ole one in Christ tasi ya Kristo
Whaptonga na leo lea, ese mai kare siele iai. Ai o mai lo tono nei. Ele sau sesi maamo mai sanga loku I whaptonga lea. Kasia nga o Keriso Yesu. Whapenga mele whau. Hallelujah. Le foila e whaure kare sia Yesu. Io tato loa tasi Yesu. O ia nā tau te tasi ai. E to tuso mai tato. Mea na te whaia e ola ia. Mea na te whaia e te soifu ai. O ana o nga tau te o umai. Tau te tutusa ya Keriso Yesu. So le tali tonu la sesi. Ise kale sia fa mai e faola ina umai ya Yesu. Ya ai. Aki ngufu ore si lesi ya. Mangai mai fantasi enjoy together. Fia fantasi fata alofa fia fota ile alofa. Hallelujah. Ia fato fala e alu se pe ala alu ni usila fa kulo loko la wa alofa kwa to fa so fo. Al mele fa ko fa mai fa ko fa so. Al ka o go. Ka si ocupa pa ku ka ba. A fo se tangata ka fa pe nga fo le longa ma fo fa. So manga o mia le, manga o mia sui le mu mo fo le switch nga mai nga I tuwe. Manga o mia sui. Langa le ma fa ka ko va u mele ta u nei o le ola fa va ka ko kaulangia. Aele ai se me tau se unity kongo le lo. So mta pula le wa o ina ne wa mai le tua. Ele ngata to tono le kalesia. Ai o ie fo ai le tele o fa fita hu ni tono loto. A mai mo mai fo nisi o lo loto ni loto tau I misa ma ni loto fai kang. Pea ngai kumuke mongi ko le loku ngau ka ngusui. Ka ngusui la ngai masain fai la utala. So se loto tau I misa mo ke ngoa kele ngai ke mongi le loku. Aisa langor nga luenga nga ke mongi fai o lea. Fa le anga o tangata ina ia ese loto tangata matupu e vai inga. A haulon tatu malama faftai le tua ese le lofo le tua ya tanto. Wa ya o mai el mta pune tau te o ina. Ina ia loya. Ia flow fatasi umatato. Ia matato tau fai fia fatasi ne me tau ole. Ole mamalo le tua se me. Hallelujah. Lesi vaenga lona lua. Ya whanga mai nei minute toi Vaenga lona lua. Acknowledge your need for community. Ia tato lo le si vaenga ta ua lea e maintain e tato unity po le loto ngatas. Te lo le feel le mele loto ngatas. O le mele tau le isolation. Le isolation. O le isolation o tangata e ola to tas. Tangata vavai ese. Tamu fai isolate mai ia mai sesi me. O le mele leila isolate le si tu. Fate tainga a whapea naua. Wa ngai oe study le ufionga le atua po na fai tau sau tusi so le manga mia isolate eso oe ia fai tau lo tusi ia silsila to el menga te study ai au le ko manga mia oe fa rave o sesi po ro ko lu po lo fanga u lo mama le ia wo or kai mi isolate ai oe ona wo or te mi upo le atua te fai tau te study ia pe fai fonga me a pe fai kausa kus ai e la le me tele ato le o le winga na o le mele le isolation ai o lo tala no le mele mana o tangata e tuto tasina o ia manga o ia isolate mai is a fa pe ko lima le ia manga o ia isolate me la le isolate le o se mele o me fa le nga me e fo ia o ngala sa mo tono le fionga pa ia le tu ko kele la o isolate ko ngala fionga le tu ele I u le so manga o mia le ia tato ma malama mele nei e te mana o mia listangata. Fata alofa e o tua o mawhai o te mana o mia oi. O le reality le kongo le loko. We need each other. O ke mga o mia oi, e ke mga o mia au, e ke mga o mia leskaka. Le o la upo e masam tato whalongoi, e le ai se tasi e tu wha maunga. E mga amir fai au oi. Po ai foi kai la wi loa ma o fofongia le kongo na fionga pa ia le atua e le iku ko kas. Ala ko mga amir tangata. Hallelujah. E fa pena foi tu tono le lotu. E le fa pe e mafaina e tu to tasina oi le ai e te mana amir le tangata. O te mana amir oi e te mana amir au e tangata umala. E te mana amir le tangata.
So le mfailon tato wo tai totas. E te mana o mia le stangata I taimi e so e lo whainga malang. E te mana o mia whai au I so se taimi lama. E mana o mia whai au e te mana o mia le stangata. So o le langona lea. E tamo whai ina ia ave e sea ele me leo mana o tangata e tūto tasi mana o ia isolate mai le mele leai o le unity e le manga o mia se isolation. Manga o mia lea. Work together. Fellowship together. We need each other. Kau ke mga umia umay stang. Ele mfaila nga fai stangat sa stala le. Ke li kayo mga umia oi. Le ai. Ele ai ama sisi a fai e yai stangat te fai tala na. Ia u makwa over se e ke mga umia tangata uma. Hallelujah. Power tangata na tele mana umia. Nga mo mo kamai kila hiki. Te mo tamai titi fore na te sira fia tono lo ai. Tamai titi fore ka mo fai fa pipi ile mo se toys fore. Ona na ki na fa ko mai ki afa mai ka mo fai ko mai ki na manga o ai fai ya o makwa fai o le ma fai ka o fa mai ya tati ya. E wa fo dang o fai ko o mai. Ai fai ro fi pouco. Au tātou la iwa matutua wharenga, ngau tātou mamana whiong pa ia le tua. E makua ke lea lo mga obianga o lo kōrua. Te le fo mana o mianga e lo to lua. Te le lo mana o mia ina o le si keu siano. So le ala se so tātou ta whaapea. Tu o te mawhaianga po penga wa whaia whai mea le ai whamon. Ua le ai atu vaengana. E le mwhaino o whaia mea uma. So mga o mia i oi. Amen. Vai fur kako forsa. O le salu ka mai. Fama mai ta mai tia map ya le ye au vanga ya ta o so son. O la tona le fa isa. Ele fa so fa fa la ngo ko fa sa ko ka la pisi ko mo va ko. Le ai e manga o mia ka ko. Se amen. Fa pena fo tono lo wahinga. E mana o mia le siris. Vanga na o tangata i o le manga o mia ia. Se na manatu. So kau ke mga o mia le tangata. E ye le tala le sau I fai upo tolu. Fai mai fai po tolu le Filipi mta upo lua. Fai mai. Au ane I faia se mea e tasi ma le fina o vane. Ma le mita fu a ia tai to o tasi o tau ma manatu ma le loto maulano. Ma ua sili nisi uma I ate ia. Fa. Au ane I tai tasi ma vava ai I ana lava mea. A ia tai tasi ma vava ai I mea ais. So I la tau mai, ele tau lia melo le manatu whapito, ma le manatu o tangata I melo le isolation. Manga o ia, isolate ia o lae, le ai, e mana o mia le vava ai I isi tangata. Vai, o le asa mea tau te mai whatasi tau te loa, e ma whaium tātou te tupu e whale anganga, ngā lulu e whatasi ina, a whape tupu whale anganga, whatatainga whai atu, a whape tau te tupu whale anganga, i le tātou ana pongi, o mai ana pongi whatasi. O le wala nai tā ua tātou whasoai, le whalau tātou mai nei pō tātou mai futa whatas. Ia le whalau o tu whatul upo le tua, mea nei tau tutupo e whale ngang. Ia ora ngā. Amen. E le eise se ngā wala whape tupo e marus whale ngang, kasia ngā o le upo le tua. Le vaenga tā ua la le whai mai, aua ne I whai se mea tasi mal fina o vale. O lunga e le whai upo e lua, e mana o mia le loto ngā tasi mal mana tu natu le betas, e le mga o mia le mea lo le finga. Pero mele ka ke vava ai ku ngai lungo Facebook o kele o finga. O o upole tu. Amen. O te ia vala au mo o le si se o so matu mani usila. Fai mai po fai mai mele fieta no mai te o fatu pole a fai mai ia e tangata na o live on a message to ya oi. Fai mai mana o te lo debate fale nganga. Fai se lo debate spiritual debate. Fa langa me ka o spiritual debate. Ile upole tu. Ia faku ia onga e le mawhaingo o talian tangata whape na ona le urfina ngalo na o le tua. Hallelujah. Ia o le tūlanga whape na. E le tatau o mata o ia I lungo social media me ka mo le ango ka ngaka whinga uri upo le tua. Te loa. E le ai masese e afe pasenge sanga sao ato e viu ai upo le tua. Se vanga na me foi le so tangata e tu le upo le tu e mana o mia sa ili le nganga o le tu faali mai le nganga o le tu le revelation melia
Onga kufa kwa ilo le tangata. Ele mfai sau tangata lo na mafau songa ilo wa tumulo na fai ai. Onga sau le kama fai lo le upo le tua. Langa le upo le tua fa matala langa le nganga le tua tu fatasia le upo le tua. E mana o mi foi la sa ilo fai au le nganga le tua. E mai ai me taun faat. Amen. A vanga nana tangata fole le wa tumulo na fai ai le upo le tua. Ia nga o I. Ai le ai I. So e manga o mia I. E manga o mia le tumo I. Ai le o le tumo I. Wa akumu I. Nga paula le me mau. Kusi lima la wai fuole le vale o isi ia mfa ma walunga I lore upo le tu fai mai au na I fai se me tasi mal fina o vale ole fe au le wa au mai le kalesia Filipi e au nga moso se kalesia ele au nga melo le fai o me fina ke lo le sile me le inga tupu tono e kalesia melo kai me fai fongo fo la finga u la loke ne maka upo kasi la finga la le o ke kele Tena ole mea nga ngofa kwa sa nga fai le mea le asua ola me ni ko kele ole finga po yo mai sa salva e se vai na ye se vai na ye me le o ke kele isi kongo e kalesia so le o se mea ta la fe ngai ole mea ta la fe ngai foi mai a one I fai se mea tasi male fina vale ia le se soka ko pongsale wingo fina vale ole fautuanga le apostolo no fa ia ile ngango le tua tusi lolan tusi e kalesia Filipi so e au nga mo le kalesia Yesu kai minge o ka ko le se kalesia Filipi ai ole a onga mane le sona le e mau ai o tatou manatu ono tatou tu sale le ya tatou matangata o Filipi o le kalesia la Yesu taimine o le mfai nga plai ai meia le wa mau mai I le kalesia Filipi fai mai o ne fai se metasi malea Mal fina vale mal mita fo wa kasi ai me ese kupu kongo loko mo fe mikai. Ai mai siana tangata fole loe e pupuka la ko ako. Ye pe fai ke kele la ko me wa ele ango kama ye pe pa e la ko ako. Fai lo trao e pupuka maka ako. Ele se ako la vala ko fa ko la ko kupi. Wa e foi me fa pena tupu le kalesia konito o mai au mau mea pe vai fatau va ai tangata e mattiva e le foi nan fa tono e polo mena e tono le kalesia konito o I foi na le kalesia Efeso ia nei mena le fo fa tono ai ma avel fautuanga ia tatou fo la termine au ele manga o mien fi ngaungi ele manga o mien fa nga fi nauma te lona o ngatana tus pa ia mai na apostolo Paulo ele fi nau tangata o le tua la onga na tu spai ele finau eu foi se eu falo ingor finau e poi sa le la fa tu oi a tu mai no mala wala ese la viu e la tangata e tu mai no mala wala tele viu e ia mei piko luma a la kuresinga ke viu inga mei piko ku o ma finau e lola se ngai se oi a fa velave la nga o luma la nga viu ele o viu inga ku fa penga uma la fionga pa ia le tua e saule se tu watu ese la nga viu saule si tu watu ese langa viu saule si tu watu ese langa viu ai o ko meki an falo ngo ina tangata falo ngo longo fale nga esa la e mafang fanga ile uanga nga le med se vanga na o tala no mai tangata falo ka ko ele ai dai ese ala pe ala ese pange ka saule li manga ono termine wata mai uma tangata o fai tau tus pa ia uma tangata wa uma swala o leva o le me fai ko fai au yo uma la lo kai mingi si le ko fai ka kusi riska ka lo ko fai ka kusi fai fiao me foi ngale ka un ko fa ka manas fai fiao ka wan kai mi uma fai ka kusi pa ia ko kuli ke as fai fiao mo ska ka lo sei me so manga o mia sa ili o tangata ile tua mana o mia sa ili ya te au fo ia ta te ma fo faule li mata va aile li mata tatalo ile tua ona ese uma la fuma mo ma me fangai ese se sa fa pe mai e ko kusa me fanga ya o au tai fa uma me nga fanga o kai fa ya ese uma e o po kai fa o ese fanga fa la o kai fa o ese fanga po ngai e o fo le si pe ala ko fanga isi kai fa o isi pisu po ale e fanga funga o kai fa o isi e fa pe nga fo ko ngolo o si la fanga me mu o si la fanga me ango o si la fanga su po o se fanga ka mu malo so ese uma revelation ai ke lo
e mga o mia ia au foi o le tano atu a whaafonga mai foi fai au kai mingi ka ko fai au o makua mga o mia sa ini le atu le ko mga o mia me le o le moi sau whahalu me lungo au lok le ko mga o mia me le o ka poro sau pe piriaki sau la unga pe kirkiki sau la unga mga o mia sa ini le atu haleluya le foi la tala no mele ele ese unity e mo tonu se lotu mele fina wa haleluya fai lo fongo fai merke apolo o lo kai ko ka fiki ake mongi vai mai ke mongi na fangi fongo nge lo oisa fia ke mongi wo la ko kai fa ka va vale o mai fine mo ma sa ve o ilunga sa saunga le bu o lo me foi nga e leona o mai revelation gate haleluya e se a fainka ko fongo mai le ai se longa fa mai le tu se me karfenga ko fa esa ko ka punge fa ko le ofi mai ke mongi ko ai mama lama lo le ai ngo le tu o ka se fire mo e o ele se ngo lo ko ko la hinga e lo fienga inga ka o misa fienga inga ka vivesi sa ilinga pule sa ilinga makai sa ilinga pois e sa o ile sa o ingo for sua fasa o ingo for sua fanesa awone ita simva vai na lava mea mele ole manatu fa pito folele manga o nga oia wa ai ya ngaia ya le ngaia ya ingo le ngaia ya manguia ngaia ya puka ngaia ya aurele ngaia ai leva va ais so o tono le kale si isu e tau tenga no lue mo le manuio le stangata me foi na ele o ngole a bless o ele tu se mea ia be a blessing to anyone ia man a fai fam no ia le tu e o se mea ia fai o fam yanga de stangata le vai ko mo ko faula la ia au me tau sami ia ai fa longoina lo le ngango le tua a ve o e fai fam yanga de stangata le pe ka ko wa le manga mia nga lue mo le stangata o Yesu ni sau Yesu mo ia sau Yesu mo tatou ki ngā ka kuleanga sau Yesu mo tatou ele va ai e lona pa ia mo lona mamalu haleluya mo lona tua ai na tiai e sau ina ia mau i tatou o mai lona tatou levo fa pe ngā fo ka ku va ai stanga say amen ia mane vai nga muri fa talo fo lo toi ma fa ia kau ia kele ile na va fo Vaega muli malo foi no sai tato inga mai mo mai vaega muli ia tato tu mau loto maulano stay humble me ia maintain el kako ye kongo me ka le unity le kalesia loto nga tastasi tono le kalesia stay humble fai lo tu au stay humble stay humble ia o stay humble me so longo vinga ya tu mau ai le loto maulano ia e tu ai nga au ko mi ngoi tu ai nga tu mau ai na loto maulano haleluya o le loto maulano ele o se me foi le fa pe e sa mai se o foi pese ele o se me sa mai se ko nga música foi po le pe sa mai le Rokeni music pe sa mai country music le ai it's from the Bible. Humility is from the Bible. It's from the word of God. So ele o se me option for le fa ye sa fi e ha ori e ke fia ye ngiva ya so loto maulano le wa uma o version ke ngai version ngai la suifo le ai stay humble ia e tato tu mau le loto maulano a tato va ai i mau ia i le feso ia i le matau po fa o lo ia i fa po lua fa mai male loto maulano lava o mai le tusia Filipi fa nga nei le po nei fa mai au ne i fa se me se tasi male fina o vale male mita fu a ia tai tasi o to uma male manatu male loto maulano Efeso fa po lua Filipi lua fa po tolu haleluya ia fitu male valu fa mai fa po fitu a ua fa maulano e ia te ia o Yesu le o winga o ia fa tasi male polonga ina ua fa o ia fa pe o stangata fa po valu na ilo fa o ia o tino mai de tangata ua fa maulano e ia te ia o makua i fa mafa e paulo mele le loto maulano ono te le i o lo naonga au Yesu loto fa maulunga lo fa fonga mai o Yesu loto fa maulunga lo mai mo mai
e le taria le malo le atua mena. O le maangai e o sa uloku ai hampo uma tangata. Maura lalo uma o latu lotu. O le ulotu na fia ia le atua. O le maaftanga na ia le mamalo le atua. Aisa, langa fau o mga polo misi le atua e maafuta whatasi ma tangata na. Tato fai tau whatasi uma maiara so lau tusi le Isaia 5:5. Isaia 5:5. O fai po suma 5. Te mana o tau te fai tau whatasi ma iai. Lea mea leina tā ua loto maulano. Fai po suma 5. Ia tato ia whatasi e pia fai o maua ia. Wa lo fa pea o na feta lai mai o le ua maua lunga ma ua sili. O le a fio e whawa vau. E pa ia lo na suafa. O te nofo i le mea maua lunga ma le pa ia. Ma te no nofo foi ma le ua mumomo ma ua maulalo lo na loto. E wha maa whanawhana i e ua loto maulalo. Ma wha maa whanawhana ina loto o e ua loto mumomo. O Peresipi, o ai e wha maa whanawhana ina le atua, loto maulalo. O ai e no nofo whaatasi ma le ua maua lunga ma le ua pa ia ma le ua sisiriese, loto maulalo. E lani loto maulalo ina loifo neifa. Talo mai limo tangata loto maulalo. Taulo loto maulalo e ke ko inga mai lo makua e lua ke le imisa maskangaka. Ai a fai whawhetai fo le atua le koe ka ua ia o misa ngar ke mikeni whaorai. Ar kai mingei la le u whaorai. O ke makua o sa o ai le kala le si pālangi nga ka ua o lang wha Samoa. Ka ofo ape a whape koe misa ngisi. Ka ofo ape a whai misa ngisi loko maurunga. Me hai. Mana o mia lea. Loto. Stay humble. O le unity foi po le Loto Gatasi tono le kalesia. E maa fua mai i le loto maulano. Leo tātou maa malama e te te le atua e wha maulunga. Ai ua fola le atua me lea. Ua umar whailo mai Isaia. Tau mai Isaia suafa o le atua. Whai mai o ia o le maulunga. Vai. Fetalai mai le ua maulunga. Toe sili. Le a fio e whavavau. E pa ia lon suafa. O le nofo me maulunga ma le pa ia. E no nofo ma le ua loto maulano. So makua ka ofo ala stangata e le fia ngofo ma le atua. Kai ka ke fia mafuta ma le atua. Me foi nga la ina I lo tangata loto maulano falinga. Amen. Ke lo le lo fa to lo mo maule la ngole public tato video ngi tato wa onga. O le founder o le worship center. Ti lo fe fia una. Fa matala isi o fe fia yaso io la kapil te malo. E soli tangata pe misa uma tangata me le kai misa tangata. Pe kuwer ka ngaka la kapi le kai la ngonga se leo. E la le si kai me fai lota longa fusu ka longa e fai lo matatinonga fe feula. Ale usole fai mai. Wala valole. Tatu wolo e fai fina ngalo le tu. Se yo o mai ai la soli. E te tal tono le telo e kale si e mai uma fa fo missionare ma mai tuton. Ai paulo le kale si e ho ku ngei san lau faf. Ai fi manguia. Humble. Stay humble. Hallelujah. So stangata loto maulalo e mafuta fatasi mane atua. O le unity to tono le kanesi. E alana maula loto ngata stasi tono le kanesi. O le maula lalo loto tangata. E maula lalo loto pe ala uma le upo le atua. E maula lalo lato loto le vaha manesi tangata. Hallelujah. E le aise loto e fia silia tulungo le loto le tangata. E fa maula lalo. A malama umala le kanesi sul meta o le loto maulalo. O le kalesia na e vai ma malu le tu aisa ma foi ma futa le opolo misi le tu ma te no nofo ma le ua mau lalo no loto e fa ma fana foi le tua le ua loto maulalo so stanga loto maulalo na o ke popol pe ke le ukara ka ke pana ai ke le alu le langi ngame haleluya tatou foi urungali ma urungali o fa fonga mai lunga tatou penga ta fai langi. E lo e sa ora pe mari e tala foi si dal pala aiolo. Alanga de sa onga ngarme. O le loto maulano le mafuanga. Loto maulano. Fa fonga itala e fa mai Filipi. O winga fa tasi o ia man polonga. O fai o ia peise tangata. Ai dos tangata. O le atua. Ai o fau peise tangata. Toi winga fa tasi man polonga. O winga fa tasi man tangata.
Ua wha maulalo o ia te ia. Sau a le atua wha maulalo, sau Yesu o io le alo le atua wha maulalo o ia te ia. Ai sauru tangata na whaia e lima o le atua, fiu e kau pamu e le loko maulalo. E fiu e kau kuku i lalo le loko maulalo. Whaftai le atua na whaoro tang. O e tātou loto maulalo. Fia la ia o maulalo lo loto. Amen. Taratalo mai limo tangata loto maulalo. Amen. Hallelujah. Tātou fia whatasi o whamanu ia leo le atua ia te oi. Fia whamawhanawhana ina oi le atua. Oi fo ia vivesi oi tiu suru molo whale. Ko pepea. Ia no ai vai a kosa foi o sau vai pe ia tau batiba. Mala ngar whamawurunga. An loto maulalo ia o fia o kausanga fix fulu sorry ale masau ala usavan. E ola umi loto maulalo toi manuia. Kero kaka whamawurunga ere umi ai anu. Fako o amai o basau ia. Pese meu fale como foi ele hanga me mor whamawurunga. A fofonga mai mo mais tanga whamawurunga waka kaunga sui. Ke ofo as tangata whamaurunga umi o lefa mai e te ele atua e whamaurunga. Ai la sanga whaia. Ai ke ofo as tangata le refi au i mele wha mai le atua mate no nofo male ua loto maulalo. Sorry ka ke ofo as tangata. Ia vi ia le atua ia tātou a. Whaftai leo tātou whanongolongo le whauna nei. Ia ne ai ma sese whamaurunga le kanesia Yesu. Loto maulalo e te lo le va mo tua oi e te lo fa pale lo tua oi e te lo fai fainga e lo e file mu ai te lo tasile me fa nga e no tanga o file mu e lo fai se fainga e lo no fo file mu ai lo mel o le mel o le fa sao o le menga o ku po le ves se lo nga fa sao se lo nga fai e sao le fa sao ka kwa fai e sao le fa sao le ri ke lo me mortan fa muro le umia maul menga anga ife ngoko no kuya umoto praise the Lord ya but e mga omia lo to maulalo kani yela wari maka mai ya famanu ia telele tua tatu ainga share tatu le upole tua share fa so taka ia wo mau ainga ia tatu lo le unity le tau ia menga lenga manuia me fanga ustang atare fi ngo fura ko ainga fi or kamio loko esa aisa pe yesilia ku sau enjoy kongo mafukanga ne ngai lo ngo furfat oiska ka fi o ese mara ko ainga Esa le o maule unity tongo nai. O sia o I fafo o se me foi o faro sia ingor fia. Ai o koro la ko fare pe ko mun ke mongi la ko fare. Se o ke fia pe o ke sa ro ka ko ainga se pe ke ma mafa inga vera ka ko ai. O nga ma fu mai e manga o mia ne unity kongo nai. Me fora nga mai ska ka loko fia ma enjoy. Ai o ke mi la fa ko fa pe la ko ya lu foi fa sanga ai. Ia o te loa a tātou mamalama no taupu nei whai tātou whamunianga ia so solo atu le unity tono tātou ainga atua oi so se mea lama ina ia maurunga se vi inga o le tua ia whamunia tele le tua tātou ainga tūlai mai mor whamaina o tātou por kalamene fiafi hallelujah praise the Lord whaia tātou pese whatasi mai tātou pese whatasi pese le waso ona ori au nei te lo le unity tono le kanisia maua mele tau le ori Hallelujah.